ada tembakan mainan. Warnanya hitam. Wadidaw, ada mobil loader warna kuning. Ada mobil truk gandeng full color biru. Wow. Ada ini namanya kasir-kasiran warna putih dan merah. Wadidaw. Wow, ada mobil masih terbungkus. Namanya mobil off-road. Wah, jumlahnya ada 4, teman-teman. Wadidaw, ada juga warna hijau, mobil pengangkut sampah. Wadidaw, mainan kuda poni warna pink, ada sayapnya. Wah, bisa terbang ini, teman-teman. Keren. Wadidaw, ini ada kamera-kameraan warna merah kuning. Wah, Spiderman. Wadidaw, ada ikan warna pink. Hai. Selanjutnya yang jalannya di air namanya kapal laut warna putih dan merah. Wadidaw, ada mobil polisi Caca warna kuning. Wadidaw, itu apa, teman-teman? Wah, kita ambil. Wah, ini tempat minuman Mixu. Wah, dalamnya ada puzzle-nya. Wadidaw. Wow, itu apa, teman-teman? Warna biru. Wah, ini mobil truk dam buat mengangkut pasir juga bisa. Wah, itu mobil besar. Apaan? Wow, ternyata ini mobil ambulan warna hijau putih hitam. Wadidaw. Wah, lihat, ini warna oranye yang bisa terbang. Pesawat. Keren. Wow, warna hijau lagi dan putih. Wah, mobil ekskavator. Wadidaw, ada mobil balap warna coklat. Keren sih. Wadidaw, ada mobil polisi warna putih buat menjaga keamanan, teman-teman. Keren. Wadidaw, ada warna hijau lagi 2. Yang ini dulu mobil truk pengangkut pasir. Wadidaw, ini mobil polisi, mobil off-road warna hijau lagi, teman-teman. Wik. Wadidaw, ada warna merah, mobil bus Tayo. Wiu. Wadidaw, ada mobil polisi warna biru. Wadidaw, ada mobil pengangkut sampah warna hijau. Wadidaw, ada mainan rabbit kelinci-kelincian warna pink. Wadidaw, ada mobil kereta api warna kuning super speed. Wadidaw. Lihat, banyak warnanya kereta apian. Wadidaw. Jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya. Bye bye.